Nulli, se dicit mulier mea nuper male quam mihi, non si se Iuppiter ipse petat. Dicit sed mulier Cupido quod dicit amanti, inventum et rapida scribere oportet aqua. Dicebas quondam solum te nosse Catullum, Lesbia, nec prae me velle tenere Iovem. Dilexi tum te non tantum ut vulgus amicam, sed pater ut gnathos diligit et generos. Nunc te cognovi, quare etsem impensius furor, multo mi tamen es vilior et levior. Qui potis est, inquis, quod amantem iniuria talis cogit amare magis, sed bene velle minus? Desine de quoquam quicquam bene velle mereri, aut aliquem fieri posse putare pium. Omnia sunt ingrata, nihil fecisse benigni prodest, imum etiam taedet opestque magis. Ut mihi, quem nemo gravius nec acerbius urget, quam modo qui meum atque unico amicum habuit. Huc est mens deducta tua mea, Lesbia, culpa, atque ita se officio perdidit ipsa suo, ut iam nec bene velle queat tibi, si optima fias, nec desistere amare, omnia si facias. Si qua recordanti benefacta priora voluptas est homini, cum se cogitat esse pium, nec sanctam violasse fidem, nec foedere nullo divo ad fallendos numine abuse homines, multa parata manent in longa aetate, Catulle, ex hoc ingrato gaudia amore tibi. Nam quaecumque homines bene cuique aut dicere possunt aut facere, haec a te dictaque factaque sunt, omnia quae ingratae perierunt credita menti. Quare cur te iam amplius excrucies? Quin tuum animum firmas atque istinc teque reducis, et dis invitis desinis esse miser? Difficile est longum subito deponere amorem, difficile est vero hoc qualubet efficias. Una salus haec est, hoc est tibi pervincendum, hoc facias, sive et non pote, sive pote. O dis, si vestrum est miserere, aut si quibus umquam extremo iam ipsa in morte tulistis opem. Me misera aspicite etsi vitam puriter egi eripit hanc pestem perniciemque mihi. Heu mihi subrepens imos, ut torpor in artus expulit ex omni pectore laetitias! Non iam illud, quaero, contra me ut illigat illa, aut quod non potis est esse pudica velit. Ipse valere opto et taetrum hunc deponere morbum. O di, reddite mihi hoc pro pietate mea. Lesbia mihi praesente vero mala plurima dicit, haec illi fatuo maxima laetitia est. Mure nihil sentis? Si nostri oblita taceret, sana esset; nunc quod gannit et obloquitur, non solum meminit, sed, quae multo acrior est res, irata est; hoc est, uritur et loquitur. Odiet amo, quare id faciam fortasse requiris? Nescio, sed fieri sentio et excrucior. Quintia formosa est multis, mihi candida, longa, recta est; haec ego sic singula confiteor, totum illud formosa nego, nam nulla venustas, nulla in tam magno est corpore mica salis. Lesbia formosa est, quae cum pulcherrima tota est, tum omnibus una omnis subripuit Veneris. Nulla potest mulier tantum se dicere amatam vere, quantum a me Lesbia amata mea est. Nulla fides ullo fuit umquam in foedere tanta, quanta in amore tuo ex parte reperta mea est. Lesbia mihi dicit semper male nec tacet umquam de me. Lesbia me disperiam nisi amat. Quo signo? Quia sunt totidem mea, deprecor illam assidue, verum disperiam nisi amo. Nihil nimium studio, Caesar, tibi velle placere, nec scire utrum si salvus anater homo. Multas per gentes et multa per aequora vectus advenio has miseras, frater, ad inferias, ut te postremo donarem munere mortis et mutam nequīcua loquerer cinerem, quandoquidem fortuna mihi te abstulit ipsum. heu miserum indigni frater adempte mihi. Nunc tamen interea haec prisco quae more parentum tradita sunt tristis munera ad inferias, accipe fraterno multum ammantia fletu atque in perpetuum, frater, ave atque vale. Si quoque et cupido optantique obtigit umquam, inspiranti hoc est grato animo proprie. Quare hoc est gratum nobis quoque carius auro, quod te restituis Lesbia, mi cupido, restituis cupido atque inspiranti ipsa refers te nobis, o lucem candidiore nota. Quis meum vivit felicior, aut magis hac re optanda in vita dicere quis poterit? Iucundum mea vita mihi proponis amorem hunc nostrum inter nos perpetuumque fore. Di magni, facite ut vere promittere possit atque ut sincere dicat et ex animo, ut liceat nobis tota perducere vita aeternum hoc sanctae foedus amicitiae. Saepe tibi studioso animo venante requirens carmina uti possem mittere Battiadae, qui te lenirem nobis neu conarer tela infesta meum mittere in usque caput. Hunc video mi nunc frustra sumptum esse laborem, Gelli, nec nostras hic valuisse preces. Contra nos tela ista tua evitamus amictu, at fixus nostris tu dabis supplicium.